Þetta virkaði frekar auðvelt hjá ykkur í Keflavík í kvöld. Heyri, við vorum bara þvílíkt ákveðnar og einbeittar og bara vissum hvað við þurftum að gera og það bara small allt hjá okkur í dag. Góð stemming í liðinu? Frábær, við bara fórum yfir hlutina sem við gerðum vitlum síðast og ákveðum að herða vörninu og það bara skila okkur góðu sigri í dag. Var þetta aðalega vörninu sem að skila þessum sigri? Já, klárlega. Pálína var þarna hún í brókinni á kannanum og hún pirraðist fljótt og þannig að það bara hjálpa okkur heilmikið sko. Þið heldur henni alveg niðri? Já, Pálína er bara besti varnarmaður sem til er held ég sko, hún er alveg ótrúlega sko. Jæja, nú getið þið tryggt þetta í næsta leik. Heyr, það er stefnan. Við stefnum við, ég hérna allir ekki að gefa neitt út en það er allan að stefnan að klára þetta á mánudaginn. Hvað áttu marga titla í safninu? Heyr, þeir eru nokkur, ekki spyrja, ég veit það ekki. Ég held ég spyrja á hverju áður, manstu þetta aldrei? Nei, ég veit það. Það verður að hafa það. Skiptir ekki máli, enni? Já, setjum einn eitthvað viðbútt. En þið með ekkert vera á sigurvissari það eftir þennan leik? Nei, klárlega ekki. Við tókum þær svona hérna í fyrsta leiknum og það er unnu seinasta leik sko, við þennan, þannig að við erum ekkert að fara alveg bara, já, þetta verður auðvelt í KR. Það er alls ekkert svoleiðis. Það er komið dýrvitlega sér tilbaka og líkir mennum voru ekkert að skila þess að við skilið inn í KR, þannig að það getur allt gert. Takk. Jæja, Sigurður, þetta var ljúfu sigur hérna í kvöld. Já, mjög skemmtilegt að ná svona sæmilega sannfærandi sigri eftir síðasta leik. Og ég var mest ánægð með bara hérna hvað einbeitingin liðin hjá mér, ég var mjög ánægð með það. Þannig að þetta var skemmtilegt. Hvað var svona lykillinn? Var þetta vörninn? Ég held að kannanum þeirra mjög mikið niðri. Vörninn var góð hjá okkur, hún var reyndar frábær hjá okkur, meir og minna, nema kannski aðeins í þriða hlutanum. Vantaði aðeins upp á frákost en öðru leiti var vörninn bara frábær og hérna stemmingin liðinu var góð. Þið getið klárað þetta á þeirra heimavelli í næsta leik. Stefnan okkar frá og með núna fram á mánudag er að halda áfram að vera með þetta hugafar, vera með rétt hugafar, þá eru allir sáttir. Hvað kemur til með að segja við þar fyrir næsta leik? Það er náttúrulega eins og þú segir, einbeitingin í úrslitakeppni að það sem skiptir máli? Já, þetta svona leikir og svona úrslitakeppni ráðast bara á hugafari og svolítið töffaragangi hjá leikmönnum. Voru það eru með töffaragangi í kvöld? Já, með aðstæðum, með aðstæðum töffarar. Öruggur sigur allavega? Já, þetta var flott, ég var mjög ánægður.